Сахам сирэ барахсан, Сахам Үтүө күнүнэн Элгээйим нэһилиэгин олохтоохторо, эдэр ыччаттара! Эһигини барыгытын Саха сирин тэриллибитэ 100 сыллаах юбилейынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Миэхэ бүгүн оттон дьэ эдэр ыччаттар түлүпүөннээннэр Элгээйи нэһилиэгэ сүүрбэ биирис үйэҕэ хайдыытын хайдах көрөҕүнүй диэн ыйытыыларыгар эппиэттээммин бүгүн бу эһиэхэ таҕыстым. Элгээйи нэһилиэгэ билигин хайдар туруга тыа хаһаайыстыбатынан эрэ хайдар кыахтаах. Үүнээйиннэн, үүнээйи олордуутунан Мирнэй, Удачнай куораттар курдук сирдэри көрөн олороммут биһиги иннэ бородууксуйаларбытын батаран төһө баҕарар бородууксуйаны ылар кыахтаах дойдуга дойдуларга батараммыт үлэлиэхтээхпит. Онон конкурентоспособнай тэрилтэлэр элбэх тэриллэннэр үлэни-хамнаһы бэйэ-бэйэлэрэ куоталаһан үлэлээтэхтэринэ оччоҕуна продукция оҥоруута элбэх буолар. Билиҥҥи кэмҥэ то биһиэхэ ити конкуренция суох буолан биир дьарыктаммыт дьарыктана сылдьар, онон этэргэ дылы куоталаһыы инициатива суох, онон этэргэ дылы улахан үлэҕэ ситиһиилэр суохтар. Онон билигин конкуренциялар баар буоллахтарына үлэҕэ ситиһиилэр, өрө тахсыылар баар буолуохтара. Уонна Элгээйигэ субай сүөһүнү иитэн эт продукциятын батаран, кинини переработкалаан уонна бу үүт продукциятын эбэн элбэхтик ыанар ынаҕы үксэтэн биһиги үүтүнэн тахсыахтаахпыт. Оттон дьэ бэйэҕит билэҕит 35 соккуобай биэрэннэр биир ынахха ити кыра. Оттон ити биир ынаҕыҥ эн продукция биэрэр түгэнигэр 800 тыһыынчаны ыһылга биэрэр кыахтаах. Онон дьэ эмгээйилэр суоттаан-учуоттаан үлэлээҥҥит, хамнааҥҥыт продукцияны элбэтэр курдук үлэни ыытыаххыт диэн мин эрэллээхпин. Онон дьэ биир көрүҥ ити тыа хаһаайыстыбатын көрүҥүнэн Элгээйи нэһилиэгэ үөһэ таххар кыахтаах. Биһиги үлэлээн ааспыт кырдьаҕастарбыт уопуттарын, кинилэр бу олоххо бэйэлэрин күүстэрин, кыахтарын, айылҕаттан бэриллибит дьоҕурдарын уураннар үтүө суобастаахтык үлэлээбит үлэлэрин үйэтитэн, кинилэр уопуттарын ылынан, ону өссө байытан, кэҥэтэн үлэлиири ситиһиэхтээхпит. Уонна туран үлэлээн ааспыт дьоннорбутун үйэтитэн, кинилэри биһиги киэн туттан бэйэбит нэһилиэкпитин, улууспутун өрө таһаарыахтаахпыт. Холобур, Нам курдук улуус оттон Омуоһабынан таххан бу үлүгэрдээх тутууну, үлүгэрдээх көмөнү ыла олорор. Оттон биһиги оннук бу иккис көлүөнэ киһитэ Кельмен Егорович Иванов саҥа республиканы тэрийсэн Михаил Ефимович Николаевтыын бастакы президени кытта тэҥҥэ сылдьан тэрийсэн тэрийсибит киһилээхпит. Бу киһибитин биһиги өрө тутан, кинини үйэтитэн, дьоҥҥо кэпсээн-ипсээн республика үрдүнэн тарҕатан, оччоҕуна биһиги инникилээх, кэскиллээх олоҕу тэрийиэхпит дии саныыбын. Онон дьэ күндү эдэр ыччаттар үөрэҕи үчүгэйдик бүтэрэн кыһаллан, бу үөрэҕи бүтэрээһим ити эһиги баайгыт буолар. Эһиги бэйэҕит тускутугар, ким да туһугар үөрэммэккит, бэйэҕит тускутугар. Ити төһөннөн үөрэнэҕит, оччонон эһиги баай буолаҕыт, оччонон билиилээх, көрүүлээх, дьону кытта тэҥҥэ кэпсэтэн, дьону тэрилтэ тэринэн, сүүрэн-көтөн сылдьаргытыгар туһалаах буолар. Онон кытаатаҥҥыт кыһаллан үөрэниҥ, оскуолаҕытын өрө тутуҥ, оскуола үлэһиттэрэ эһиэхэ барыта босхо бу үөрэх биэрэллэр, онон да кыһаллаҥҥыт. Отой бэйэҕитигэр билии ылар туһугар үөрэнэҥҥит инникигитин оҥостунуҥ. Дьоллоох буолуҥ, кэскиллээх буолуҥ.